Ok cov phooj ywg na, zoo li qhov uas kuv twb hais nej lawm, ntawm no yog uas peb ob tsob uas xeem tam thawj no yom, zoo li qhov nej twb pom no, ces cov xeem no yog cov uas puas tab kuj hais tias nws yog ib hom ntsoj uas muaj nuj nqis tshaj plaws nyob rau uas peb teb chaws tam sim no. Peb xab maim no cov tshuaj no nws hiav na, nws hiav kawg nkaus. Tso koj qaug los koj muab pav tso kom ib tsam nws lov lawm. Nws yog ib hom uas xeem uas hiav kawg nkaus. Xob muab npus kiag rau pem, muab pav ua kuv sawv xwb. Nws yog hom xeem uas hiav tshaj plaws. Yog tias nej leej twg uas muaj ntau no ces kuv tsis hais, tab sis yog tsis muaj no ces no yog ib hom xeem tam thawj uas nws muaj nuj nqis tshaj plaws nyob rau peb teb chaws thiab peb cheeb tsam no. Tsis yog tias muaj nuj nqis xwb, nws yog ib hom uas zoo tshuaj xyab txhim liab na. Xyab txhim mas muaj ntau hom kawg nkaus. Yog tias nej tsis paub ces nej yuav yuam kev na. Yog tias nej tsis paub ces nej yuav yuam kev. Ho yog nej paub ces nej saib nej paub na, kuv yuav tsom meej meej sau no tuaj rau nej tias cov xyab txhim no nws cov nplooj muaj tsib ceg tsib ceg zoo no na, thiab uas thaum uas nws taws paj ces zoo no na. Cov paj no ces nws tau ua lub paj liab liab ces nws ua cov noob ces nws mam li zeeg mam tuaj dua cov me nyuam. Ces thov tshaj rau nej sawv daws tias peb los kuj muaj muag rau nej thiab, tab sis mas nws yuav tus nqi yuav tsis yog hais tias pheej yig na, tus nqi nws yuav kim kawg nkaus li ces yuav tsis tau raws li nej siab xav. Nej leej twg xav yuav los tub tsis txhob siab deb, yeej meem comment rau qab peb txoj video no, vam thiab cia siab tias nej txhawb nqa rau peb. Yog tias xav yuav no ces comment es kuv mam li ua inbox trực tiếp rau nej na. Tam sim no ces nws lub paj no twb tawg twb pib tawg na, twb tawg no lawm. Tau muaj li uas ob hlis tom qab no xwb ces nej tau cov noob mus cog na. Ib lub paj no ces nws muaj nyob li uas peb plaub puas lub noob na, peb plaub puas lub noob ces nej coj mus cog ces muab hais ncaj ntawm cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus, kuv yuav tsis dag nej thiab tsis hais qhuas rau nej, tab sis mas ib lub noob no peb muag li uas 300 txhiab na. Ib lub noob 300 txhiab, yog tias nej leej twg muaj siab tiag ces tuaj kuv mam li muag rau nej pheej yig. Yog tias nej yuav ntau lawm kuv mam li ua zam tus nqi ib ntsab rau nej yom. Ib lub 300 txhiab, yog tias nej muaj siab tiag nej yuav ntau kuv yuav ib lub 200 txhiab xwb na. Ces zoo nkaus li nej pom no, no yog ib hom xyab txhim uas zoo tshuaj, zoo nqi. Peb Hmoob tam sim no peb nrhiav thoob plaws hauv teb chaws Vietnam no, peb nrhiav thoob plaws, yeej tsis muaj qhov twg no vim no nws hiav kawg nkaus. Kuv yuav piv qhia rau nej hais tias tag nrho peb lub voos no xwb, peb twb yuav nyob muaj li uas 200 tso lawm, 200 tso lawm tab sis mas peb xam xuab tau ntau kawg nkaus lawm na. No pem tej uas txhos pas liab vog no, mus txog tej uas cab hlua liab pej vog no puav leej yog uas peb cov mus heev ces peb cov cog xyab txhim xwb na ces zoo nkaus li qhov nej pom no na. Zoo nkaus li qhov nej pom no, nws tus khu kav nws me me no xwb. Nej mus ncig nej muaj moo nej ho pom tej tsob zoo no ces kuv xav tias ntshe txoj moo ntawd yog nej yug los tau noj lawm. Nej txoj moo zoo tshaj plaws ne, yog tias nej muaj moo nej pom tau li no ces nej txoj moo zoo tshaj plaws nej tau li no na. Zoo li qhov kuv hais nej no, tshwj xeeb tshaj plaws cov tshuaj no na, cov ntsoj cov xeem tus liab na. Ok, ces kuv qab thiab kuv coj nej mus saib tom ntej no. Tom ntej no tej thaj no puav leej peb cog yub xwb na phooj ywg na, puav leej cog yub pawg lug tim tej no xwb na. Peb yeej uas cog yub rau tej no, cov uas ntsoj do na, do no mus tim tej no, tej no puav leej cog pawg lug no puav leej yub xwb na, yub tab sis tsis tau tuaj zoo na. Ho muaj ob peb tsob loj loj tim no cov nplooj dav dav na, cov nplooj dav no, cov xyab txhim maum tsaub no, peb tias xyab txhim maum tsaub na. Ces peb pheej tias ntxhuav miv no yom. Cov no xyab txhim maum tsaub no ces kuj muaj cog txhua nkaus na. Qhov no ib thaj yub na, ib ntog yub peb cog li muaj nyob uas peb plaub puas lub noob, peb plaub puas lub noob tso no yom ces peb muaj muag rau nej na, tsam no muaj twb tuaj yub nplawg quas ntiag, leej twg xav yuav los txhob siab deb tuaj kuv mam li uas coj peb sawv daws mus na, mam li yuav, mam li muab tus nqi pheej yig rau nej xwb na yom, ces zoo siab sawv daws tso na.